Molweni bhotani lutshana itumela ngabusheng zidwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwezi. Nam ndihlale nawe ungashenxi ungandishiyi nangomnye umzuzu. Bethunani, today ndiza nomba endicinga into yokuba ungaluncedo komnye nomnye. Ndifuna nje sincokole zii-tips endingathi mna ndikhula ngazo. Tips zobomi, tips zokhuseleka, mhlawumbi ke phaa naphaa ndizanithi vandlavandla amayeza endikhule esetyenziswa ekhaya, endisaphila ngawo kunanamhlanje. And this video is actually inspired by ithongo endibe nalo. I woke up this morning ndiseBhayi. Khange ndide ndikwazi uya eRhawutini. I was meant to have travelled to Joburg this week, but andikwazanga uhamba due to it's not even a sad story. Ndigidelwe lidlozi, but I think I'll tell the story some other day xa konke sekurivile. Kuthiwa ungayithethi yonke into, uyeva, kuthiwa zingekaqanduseli or whatever. But I couldn't travel ke to Joburg. I remained in PE. So I've been in PE since last week. Ndizahamba end of the week because ndinomsebenzi phaa ekhaya wenkomo. Senza izila likamakhulu on Saturday, umama uzala utata. Which brings me to what actually inspired me to do this video, because ndivuka nethongo. Ndincokola nalo makhulu. Umakhulu zange ndambona ke. Umakhulu usweleke ndina 2 years mna. You understand? You can imagine ke senje into yoba uyazibona neenwele ezimhlophe mos. Inoba kwakunini ngoko. Uyayiva? Eyoba ke guys uba waphosakala phi. Uyayiva xa ndisithi ewe nathi singanalo ulwazi lwezinto kodwa nawethu amakhaya iziphosiso zikhona. Uyayiva uba umntu omdala abe kanti kunanamhlanje zange wazilelwa, kodwa ke lityala esililungisayo ke thina ke. So I woke up this morning phaa ngo-5, ndincokola nalo mama, and ephupheni ndiyayazi uba ngumakhulu. You understand? Uyaqala ke uvela, I think uqale uvela kum last week, kokwesibini namhlanje. Senje uba uko ndazalwa zange ndamphupha. Akho nefoto lakhe ndakhe ndalibona apho ndinothi nanku lo mama. You understand? But ke xa ecaciswa usisidudla njengam. Uyayiva? Wayengumntu omkhulu enamabele amakhulu. Umakhulu ufika apha ethongweni like uyancoma wethu, andizuyithetha yonke, but andibuza into yoba kwathini ningasayitshisi inkunkuma. Ibingumbuzo wakhe. Uyayiva? And I remembered into yoba hayi mani, umakhulu unyanisile. Ndikhula mna phaa ekhaya utamkhulu esaphila. Utamkhulu wam ke liqhwele. Waze ke notatam obviously wathatha over, waba mdala utamkhulu. Ndikhula inkunkuma itshiswa, hlobo loba ubutshayela ne endlini. Ibingalahlwa inkunkuma thina ekhaya like ilahlwe phaa. You understand? Bekukho umgqomo inkunkuma elahlwa kuwo. Ubuyandiva kakuhle? Umgqomo. Zonke izindlu zalapha ekhaya utshayele uyolahla emgqomeni othile. Uyeva? Apha evekini kubakho usuku lokutshisa inkunkuma. Now ndiyibona ngamehlo okhula into yoba okay konkoku. You understand? That routine, yeah, it was part of ukunyanga ikhaya. Understand? Ngosuku oluthile kutshiswa inkunkuma, but xa izawutshiswa le nkunkuma, lowo uyitshisayo kufuneka ayoqala kutamkhulu ayothatha iyeza. Uyayiva ke ngoku? Now xa sendidibana nencwadi katamkhulu kuba itasi yakhe ke ngoku yaye yawela kum, itasi katamkhulu ihamba nencwadi ke apha abhale khona uba xa kukho ingxaki ethile dibanisani oku noku noku noku. So ndidibana nala mayeza ayewadibanisa for ukudibanisa phaa enkunkumeni.
uyayibona. Andingazukwazi ke senje uba itasi kaloku imfihlo yekhaya nekhaya, andinakwazi uyidwaba yonke into yetasi yasekhaya, but I can give you a clue nje yoba amayeza xa uba uzalithatha eli cebiso lam, ngamayeza afana nophinda mshaye, uyaunderstand, ophinde mva, uyaunderstand, amayeza okuphindisa. Ubuyandiva kakuhle. Ulungiselela ntoni? Ulungiselela into yoba uba kukho umntu onigadlayo, sanuhlala niphole nilinde imini, uyaunderstand, makuhlale hlalani niredi, uyayiva laa nto. Ekhaya bekuchelwa once a week, bekutshizwa iyadi yonke. Bekubakho imini yoba kutshizwe iyadi, kutshizwe izindlu zonke, which we still do today because ke mna ke ndikhona ndithi ekhaya. Like without fail, uyanderstand. Akuphelele kuthini umzi ubethelelwe uqinisiwe, uhlala unalo iyeza lotshiza, liyaprepherishwa. Maybe ekusasa uba kuzawutshizwa late. That was standard, uyeva, to a point intoba phaa ekhaya thina many a times umthakathi bekuvukwa ekhona emagcekeni. Baninzi ababhaqiweyo ndisakhula. Like I can tell you many stories, maybe ndizakwenza all-story time, uyaunderstand, ngee-experiences endingathi mna zinto zobugqwirha ezirivileke ngenxa yentoba besinotamkhulu obestrong eyezeni. Ekhaya bekho izityalo ezityaliweyo around the yard. Ungacinga wena zii-flowers, uyayiva ke ngoku. I remember khona intelezi, qha ndiyalibala igama layo, mhlawumbi ndizayibhala kwi-comment section xa ndithe ndayikhumbula. Intelezi inee-flowers eziyelo, ibixhaphakile apha eyadini, you-understand. Now I know intoba yintelezi yokhusela, yintelezi egxutha imimoya leyana, intelezi engumathithibala. If you go around suburbs, izindlu zabelungu, even office buildings, I don't know ke if zityalwa kubone senje uba ngabantu abahombisayo okanye bayenza kuba beyazi. Umathithibala yintelezi nje engathi senje besekuhonjiswa ngayo igadi ngoku, but ekhaya it was strategic intoba kwenzelwa intoba umathithibala makafike athithibale awufika apha ekhaya, yeva. Bekugcwele umathithibala ekhaya nje phaa naphaa ezantsi kobuhlanti, you-understand, ezigeyithini zombini, encinci nenkulu, emacaleni kutyaliwe. Ungacinga nazii-flowers, ziintelezi. Umathithibala, inqwebeba, uyeva, umasixabane, yintonani enye lena, nantsi liyeza losezibhokhwe, uyayiva ke ngoku. Enye into, I think le video ndizakwenza no-part 2, ingathi nintsi into endiyikhumbulayo enoninceda ningabanye ngabanye. Enye into, iigeyithi zakwakho, uyabona iba nayo igeyithi encinci yongena, iba nayo igeyithi enkulu. Masithi ezilalini mhlawumbi igeyithi yemfuyo mayingabi igeyithi yongena kwabantu. Sinqanda ntoni? Umkhondo, umzekelo, uyayiva. Geyithi yemfuyo mayingabi igeyithi yongena kwabantu, so that uzomazi undonakele undawoni xa kukho ingxaki. Iyanyangwa igeyithi, awuveske nje ube negeyithi ephuma ingena abantu nje nanjani na, uyayiva. Even masithi elokishini ke ngoku igeyithi ongena imoto, you-understand, ayizufrikhwentwa nangubani na, obviously, mayibe khona igeyithi yabantu, uyayiva ke ngoku. Le uza kuyinyanga uhlala uyinyange, uyayiva, bangazokuqhela kakubi kwakho. Camagwini bethunani, mandishiye apho kwangoku, uyaunderstand, because andifuna ibe over 10 minutes le video. Ndizawubuya, andisenamdla mani, ndizilibele ezinye izinto, ziyafika ngoku Camagwini. Till the next one, hope you enjoy this video.